Үтүө күн ыалдьыттара диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Бу биэриибит ананар биһиги күндү учууталларбытыгар. Алтынньы ый бэһис күнэ Россияҕа учуутал күнэ. Учуутал эн, маҥнайгы чугдаарар чуораанныын мындыр өй суолугар сирдиигин. Саҕаттан сапсынар сарыаллыын сандаарар сырдыкка илдьэҕин. Оҕо саас умсулҕан иэйиитин оһуордаах олугун уураҕын. Төрөөбүт дойдубут кэскилин төлкөлөөх түөрэҕин түстүүгүн. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттарынан буолаллар Семен Митрофанович Васильев аатынан уопсай үөрэхтээһин оскуола директора Александр Алексеевич Васильев уонна Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Мария Петровна Николаева. Учуутал диэн тылы иһиттэхпинэ мин бэйэм оскуолаҕа үөрэммит киһи быһыытынан орой мэник оҕо сааспын оскуолабын санаан уонна үөрэппит учууталларбын санаан кэлэбин. Ол курдук биһиги выпустар быйыл оскуоланы бүтэрбиппит оруобуна 40 сыла буолла уонна оскуолаҕа киирбиппит 50 сыла диэн. Онон биһиги оттон түгэнэн туһанан эмиэ бу албан биирис выпуск учууталларын Федореева Галина Афанасьевнаны, Мария Егоровна Петрованы үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу мин бэйэм үөрэппит учууталларым буолаллар. Уонна оттон билигин биһиги бэйэбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэхпит. Мария Петровна үлэҥ таһынан өссө профсоюзнай комитет председателэ икки сыл үлэлээн кэллиҥ. Ол туһунан баһаастаманы кылгастык билиһиннэриҥ. Биһиги коллективпит нэһилиэккэ аамай улахан тэрилтэ буолар. Икки сыллаата талыллан это биһиги үлэлээн хамсаан кэллибит. Ото нэһилиэккэ ыытыллар, улууска ыытыллар үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттабыт. Элбэх ситиһиилэрдээхпит, коллективпыт көхтөөх. Онто бу кэнники кэмҥэ бу аттестационнай араас эмиэ үлэлэр ыытыллаллар, онно эмиэ баартыйар кыттан иһэбит. Уонна саамай улахан үлэбитинэн бу икки сылга киллэрэбин мин оскуолабыт юбилейын. Оскуолабыт юбилейыгар биһиэхэ урут үлэлээбит учууталлар, ветераннар, выпускниктар кэлэннэр көхтөөхтүк кыттан бардылар. Кинилэргэ биһиги махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу оскуолабыт юбилейа сүрдээх үрдүк таһымҥа ааспытын бары бэркэ билэбит, выпускниктар. Уонна бу профсоюз чахчы үчүгэй тэрээһини тэрийэн ыыппытын ыалдьыттар бары бэлиэтии көрбүттэрэ. Онон түгэнин Мария Петровна махтанабыт үчүгэй тэрээһиҥҥит иһин. Уонна бу хаҥа талыллыбыт састааппытыгар дьэ эн үлэлээн кэлбит киһи быһыытынан тугу баҕарыаҥ этэй? Оттон отчетнай выборнай мунньахпыт буолан ааста. Оннуттан быйыл эдэр профсоюзтары таллыбыт. Кинилэр оттон ситиһиилээхтик үлэлиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Уонна саамай бастаан талыллыбыт профсоюз инники учуутал күнүн ыытар идэлээх уруккаттан. Онтуларын оттон былааннаан былааннык ыыталлар уонна биһиги ветеран учууталлар урут да профсоюзка үлэлээбиттэр кинилэргэ көмөлөһүөхпүтүн эрэнэбит. Онон биһиги оттон бу профсоюзка талыллыбыт эдэр эрчимнээх састаапка эмиэ ситиилэри баҕарабыт уонна бары ыкса үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон билигин салгыы биһиги оттон бу көрөөччүлэр бары кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Бу биһи оскуолабытыгар саҥа үлэлии кэлбит эдэр эрчимнээх эдэр киһини Онон билигин тылын-өһүн истиэҕиҥ, биһиги Семен Митрофановичпыт уопсай үөрэхтээһин оскуолабыт дириэктэринэн ананан кэлбит Александр Алексеевич. Баалыста Александр Алексеевич, дьэ үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан кэпсээ эрэ уонна бу бастаан кэлэн бараҥҥын бу биһиги нэһилиэкпитигэр, оскуолабытыгар тугу дьиктиргии, сонургуу, сөҕө көрдүҥ? Сөп, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Юбилейнэрбиттэрин курдук мин аатым Александр Алексеевич Васильев диэн. Бэйэм Үөһээ Бүлүү хоротуттан төрүттээхпин. Чинэгэлэр, бу Чинэгэ нэһилиэгэр игэр хороттон элбэх ыччаттар бааллар. Күтүөттэр диэхпин баҕарабын. Оннуттан Онон да иһин истэн билэр буолуохтаахпыт, хоро туһунан, Үөһээ Бүлүү хоротун туһунан. Вот онно төрөөбүтүм, Үөһээ Бүлүү төрөөбүтүм, онон хороҕо хоро оскуолатыгар бастакы кылаас, маҥнайгы кылаас киирбитим, уонна хоро. гимназияда, сельская гимназията олоҕуна. Вот, ону иккитин чалчаллахха бүтэрбитэ. Вот. Сөп, онуттан бэйэм туспунан кэпсээтэхэ бэйэм Бүлүүтээҕи педколлеһи бүтэрбитим. Начальный класс школа үлэлээхпит. Уонна убайбын эмиэ СУФУга пединститутка эмиэ үрдэттибитим. Тутатына үрдүччү уонна история, эбии история уонна обществознание үөрэҕин эмиэ үөрэммитим. Ол үөрэнэр кэмнэрбэр оттон үрдүччү армия баран кэлбитим. Онтон итинчэ 10 сыллартан уже үлэбин аҕалаабытым. Үлэбин Ньурбаҕа аҕалаабытым, Ньурба Дьаарханыгар учуутал быһыытынан. Бу Бөтүҥүнэн Бөтүҥҥэ үлэлии сылдьыбытым Бүлүү улууһугар. Вот. Оннуттан 2018 сылтан 2018 сылтан Үөһээ Бүлүүгэ директорынан ананан барбытым. Үөһээ Бүлүүгэ орто оскуолатыгар. 18 сылга дылы 4 сылга 4 сыл бу Бүлүүгэ Бүлүү улууһугар Бүлүү куоратыгар 15 нүөмэрдээх баһаарынай треккэ отдел профилактики пожар үлэлээбитим 4 сыл. Уонна ол кэнтэ эппитим курдук итинчи 16-тан бу Чинэкэҕэ кэлиэхпэр дылы 3 сыл Боотулга Үөһээ Бүлүүгэ директорынан үлэлээтим. Онтон быйыл манна кэлэргэ быһаарынан быһыы оҥорук туруоран кэлэн үлэлии хамныы үлэбитин хамнаспытын аҕалаан эрэбит ааспыт ыйтан. Уонна түмэн кэргэннээхпит. Кэргэним бу Бүлүү, Бүлүү Тылгыныта. Икки оҕолоохпут. Төрдүс кылаас улахаммыт кыыс уонна детсад дьарыгыллахпыт. Александр Алексеевич, оттон ити бу күн сиригэр киһи кэлэн баран барытын сүрдээх былааннаахтык толорон, уол оҕото буолан, үөрэхтэнэн, үлэһит киһи буолан, ыал буолан, өссө ытык иэһин армияҕа улууспалаан кэлэн олорор эбиккин. Онон наһаа сэргии иһиттим итини. Уонна манна ыйытыктаан, бу Чинэкэҕэ хайдах билэн кэлбиккиний? Холобура, бу Чинэкэҕэ уопсайынан урут сылдьыбытыҥ иннинэ. Чинэкэҕэ сыллааха диэбин 2011-гэ дуо, 12-гэ дуо Чинэкэҕэ доҕорум Евсеев Гоша манна ыал буолбута. Кэлэн манна якүтүөр кэргэнэ Алена вот онно манна убайбалаабыттарыгар онно кэлэн бужа булбуттар кэлэн манна отон биһиги Гоша табаарыстара оҕолор вот кэлэн бырааһынньыкпыт үчүгэй тэрээһиҥҥэ кыттан барбыппыт ыалдьыттар Оннуктан Чинэкэ туһунан билэбит, элбэҕи истибитим. Элбэх дириҥ историялаах нэһилиэк, бүгүҥҥү оскуола миэхэ туһунан эмиэ бэйэтэ историялаах, баай историялаах оскуола буолар. Оннуктан пока договорым биир сылга диэн, онтон салгыы хайдах үлэлээн хамнаан иһэрбитин көрүөхпүт. Оттон баҕалаһан үлэлииргэ хамныырга идея баар, былаан элбэх. Онтон биир-икки сыл үлэлиирдии былааннанан кэлбэтэх киһибит холобура основательно долгосрочной перспективе үлэлиирдии хамныы кэлэн олоробут. Вот оскуола тутуутун туһунан эмиэ примерно истэн сылдьабын, ол өттүгэр эмиэ үлэлииргэ хамныырга толору бэлэммин. Александр Алексеевич манна ыйытыктамаҕын. Оттон бу көрөөччүлэр даҕаны, төрөппүттэр, оҕолор даҕаны, выпускниктар даҕаны бука бары биһи оттон баҕа санаабыт биир. Саҥа оскуолаҕа киирии диэн. Биһиги оскуолабытыгар оскуола тутуллубатаҕа сүрдээҕин өр буолла. Дириэктэр бөҕө кэлэн үлэлээн бардылар. Ким даҕаны кыайбатах боппуруоһа ити. Дьон ыйан туох дии саныгын ыйытынна ити боппуруоһа арай ыйытан ыйытар түгэммитигэр. Биһиэхэ хаһан оскуола тутулларый, уопсайынан тутуллар дуу, өтөрүнэн диэн вопрос. Оскуола тутуута диэн оттон үрдээх топпулар, улахан масштабтаах үлэ диэххэ наада. Ити үлэлээн кэлбит оскуолалар эмиэ хаҥ оскуоланы тутуутун аҕалаан бараммын кэллим. Бу уже эһиил оскуола үлэҕэ киириэхтээх. 165 миэстэлээх оскуола, икки этээстээх. Онтон вот ити хайысхатыгар иһин кыра да буоллар опыттаахпын. Оннукта иһин үлэлэһэммит хаҥ оскуоланы туттар эппит диэхнибин. Оттон билиҥҥи туругунан бу Артур Владимировиһы кытары ааспыкка кэпсэттим. Ол ол түмүгэр холобура. Былаан быһыытынан 103, бу 2 103, 24 тыллартан хаалыныахтаах диэн. Онтон билигин бары бэккэ диэн билэҕит. Дойду үрдүнэн уонна республика үрдүнэн үрдээх ыарахан кэмнэр кэллилэр. Бу хамсык бу дьаҥ ыарыыта, ковид ыарыыта уосайынан былааннары холобура үрдэҕин уларытта. Онон холобура тутуллуута бытаарар да буоллаҕына, эн биир холобура вопрос времени диэххэ. Эн биир тутуллуоҕа, но эн биир холобура бытаардаҕына время баар биэриэ. Оттон Борис бу курдук чахчы бу сылга тутуллар диэн эппиэтистибэтибит. Ол да буоллар бука барыттан эрэнэбит буолбат. Хаһан баҕар эрэнэр буоллахха, ол баҕа санаабыт туолар диэн бараммыт оттон ааппыт түөрбэккэ үлэбит хамсалар буоллахпыт. Александр Алексеевич туола маннык итэхпин баҕарабын. Эн бу биһиги оскуолабытыгар бастаан кэлэн баран дьэ тугу соҕу көрдүк? Тугу дьиктиргии көрдүм дуу диye обычно диэн саҥа кэлбит дьоннортон ыйытар үгэстээх. Дьиктиргии көрбүтүм диэн баар. Оттон бу оскуола баазата эргэтиттэн эргэтин оскуоланы көрөммүт үрдэҕин соһуйдум. Бу райцентр оскуолаларыгар киирсэр куораттан, холобура куораттан 15 километр быһылар. 15-16 километр курдук тэйиччи сытар нэһилиэк буолар уонна ол гынан баран оскуолабыт баазата олох эргэтиттэн үрдэҕин соһуйдум. Ол гынан баран быйыл ити 6 мөлүйүөннээх үлэ баран ремонт ааһа, ремонт үлэтэ барар. Ин бэтэрээ кэллэ диэххэ наада. Райолар уонна спортзал деген ремонтунан билигин үлэлэрин бу күннэргэ бүтэрээхтээхтэр. Билигин краска үлэтэ бара турар. Соһуйбутум диэтиннэ уонна улахан киһи соһуйара буо хата коллектив үрдэ сүдү көрүстэ. Онно мен тугунан махталбын тиэрдиэхпин баарабын коллективпар. Онон чуолаан Мария Петровнаҕа эмиэ профсоюз председателин быһыытынан бастакы мунньахпытынан кинилэр хаалаан ыыппыттара үрдээх үчүгэйдэ. Вот. Холобура билигин дьиэннэн уоттан хааччыллан олоробут. Дьиэ уот буллубут. Бу аҕыйах күнүнэн маны көһөн кэлиэхтээхпит. Кэргэниҥ эмиэ идэтинэн учууталгын? Кэргэним эмиэ идэтинэн учуутал, начальник класс учуутала. Киниэхэ үлэтин чааһа көстөр. Көстөр. Сүрдээх үчүгэй биһиэхэ табыллыы буолбут эбит кырдьык эдэр дьон биһиэхэ үлэлии кэлэллэрэ биһиги нэһилиэкпитигэр даҕаны тэрилтэбит биир сүрдээн үөрэбит. Билигин биһиги оскуолабыт коллектива кырдьык бары эдэрдэр, эрчимнээхтэр, элбэххэ эрэннэрэр, эрэллээх дьоннор. Онон биһиги оттон Александр Алексеевичка бу үчүгэй коллективка киирбиккинэн эмиэ эҕэрдэлиибит. Хайаан да эйигин өйүөхтэрэ, эн тула бары мустуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Уонна кырдьаҕаһы үчүгэйдэн сүбэлэт диэн мээнэ эппэттэр, ол курдуктан наһаа да кырдьаҕас диэбэтэр, оттон бу уопуттаах учуутал Мария Петровнаны уонна ити элбэх кыргыттары учууталлары кытта сүбэлэһэн үлэлээтэххинэ, үлэҕэр даҕаны чэпчэки буолуо дии саныыбын. Александр Алексеевич уонна Мария Петровна бу түгэнинэн туһанан эфиргэ тахсыбычча идэлээх бырааһынньыкпытынан биһиги коллегаларбытыгар, төрүттэрбитигэр эҕэрдэҕитин тиэрдэххит. Бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн бииргэ үлэлиир коллегаларбын барыгытын итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Уонна оттон биһиги оскуолаттан оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт биһи нэһилиэккэ олорор ветераннарбытын, биһи ветераннарбытын хаһан да умнубаппыт. Куруук учуутал күнүгэр, ветераннар күннэригэр, Кыайыы күнүгэр куруук эҕэрдэлиибит уонна билсэ турабыт. Уонна эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт биһи оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээн баран республика араас улуустарыгар үлэлии-хамсыы сылдьар ветераннарбытын эҕэрдэлиибит. Кинилэргэ да баҕарабыт доруобуйаны уонна оттон этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Уонна оттон коллегаларбар үчүгэй ситиһиилээх үлэни. Истиҥ иһирэх тылларгытыгар Александр Алексеевичка уонна Мария Петровнаҕа махтанабыт уонна бу биһиги биэриибитигэр эмиэ быыс булан кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна түгэнэн туһанан бу учуутал күнүнэн эһиэхэ тус бэйэҕитигэр, үлэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр ситиһиилэри, табыллыыны баҕарабыт уонна оттон бу үлэҕит тахсыылаах буоллун, үөрэтэр оҕолор бу ситиһиилэри элбии турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бу хоһоонунан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Олус да долгуйа мин ахта санаатым, ол ааспыт оҕо саас оскуола сылларын. Күн аайы угуйа сандаарар уоттарын, чугдаарар ыҥырар чуораанын тыастарын. Сылаастык саныыбын учуутал эйигин, билиигэ, көрүүгэ угуйбут киһибин. Сыралаах үлэҕин сыаналыыр эбиппин, эн биэрбит билиигин туһана көрбүппүн. Олоҕум суолугар эн сырдык сулускун, куруутун миэхэҕэ холобур буолбуккун. Кэрэҕэ, үтүөҕэ уһуйбут сирдьитим эйиэхэ аныыбын алгыстаах илдьиппин. Бу үтүө күҥҥүн махталбын тиэрдэбин, сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ этэбин. Эдэрдии эрчимнээх этэҥҥэ үлэлээх сибэкки дьөрбөтүн уунарбын көҥүллэн. Бу истиҥ тыллар барыта ананар биһиги күндү учууталларбытыгар аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэн. Үтүө күнүнэн Чинэкэ нэһилиэгин олохтоохторо, чуолаан бүгүҥҥү учуутал күнүнэн үлэлээбит оскуолабыт коллективин ис сүрэхпититтэн бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Бииргэ үлэлээн ааспыт кырдьаҕас бэтэрээн учууталларбытын Лидия Васильевна Дмитриевнаны, Нина Васильевнаны, Татьяна Семеновнаны, Константин Кирилловиһы, онтон да атыттары истиҥник эҕэрдэлиибит уонна кинилэргэ өссө да уһуннук, дьоллоохтук оҕолорун, сиэннэрин кэккэтигэр үөрэ-көтө олороллоругар баҕарабыт. Биһиги оскуолаҕа үлэлээн ааспыт дьоллоохпут. Учуутал дьиэ кэргэнибит. Билигин сынньалаҥҥа олоробут. Үөрэтэн, бииргэ үлэлээн ааспыт дьоннорбутун олохпут устатын тухары саныы ахта сылдьабыт. Биһиги бииргэ үлэлээбит доҕотторбут, оҕолорбут сүрэхпитигэр өрүү бааллар. Маарыйа Егоровна эппитин курдук, Чинэкэҕэ үлэлээбиппитинэн киэн туттабыт. Бу нэһилиэккэ икки социалистическай геройа Семен Митрофанович Васильев Протопопов Петр Иванович уонна тыа хаһаайыстыба улахан ситиһиилээх Таппагаров Николай Семенович республика почетнай гражданина Протопопова Нина Иннокентьевна курдук улуу дьоннор сүүрбэһис үйэҕэ олорон үлэлээн ааспыттарыттан киэн туттабыт. Бу ааспыт үйэ дьоннорун үтүө дьыалаларын билиҥҥи ыччаттарбыт, биһиги үөрэппит оҕолорбут Валентина Афанасьевна Якимец, Александр Иванович Веревкин уонна нэһилиэк баһылыга Артур Владимирович үтүө дьыаланы салгыылларынан киэн туттабыт уонна өссө даҕаны бу Чинэкэ нэһилиэгэ үүнэ-сайда турарын туһугар ис баҕа санаабытын тириэрдэбит. Дьол-соргу тосхойо турдун, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Түгэнинэн туһанан бу оскуола үлэһиттэрин бука барытын учуутал күнүнэн эҕэрдэлээн туран, кэлэр көлүөнэ бу аҕа табаарыстаргыт, аҕа убайдаргыт, эдьиийдэргит, аҕаларгыт, ийэлэргит дьыалаларын салҕаан, оскуолаҕыт куруук үүнэ, сайда, билиини-көрүүнү бэлэхтии турдун. Чернышевскай орто оскуолатын учууталларын бүгүн үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһи ыарахан үлэҕитигэр ситиһиилэри, Чинэкэ ыччата куруук билиитэ-көрүүтэ үксүү хаҥыы турдун. Киирэн кэлэн кылааска сырдык ыра санаалаах, истиҥ мичээр аргыстаах, киэҥ билии кынаттаах. Махтал кэрэ киһиэхэ, учуутал үрдүк аатыгар, үгүс кыһамньы туһугар үтүө баҕа санаалар. Махтал сырдык аартыкка, сирдиир, ирдиир идэҕэр ис сүрэхтэн анаабыт кыһамньылаах үлэҕэр. Семен Митрофанович Васильев аатынан Чернышевскай орто оскуолатын бары учууталларын, үлэһиттэрин, биһигини үөрэппит убаастабыллаах ветераннары, чуолаан бастакы учууталбын Веревкина Мария Прокопьевнаны барыгытын профессиональнай бырааһынньыккытынан учуутал күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын сыралаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, Учуутал идэтин талбыт бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрбин, барыгытын учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин! Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, олоххо күүстээх санааны уонна оҕолор ситиһиилэрэ куруук эһигини үөрдэ турдун турдуннар. Баҕарыам этэ саҥа оскуола дэндээн тахсарыгар уонна Чинэкэм сайда турарыгар. Эҕэрдэни кытта Светлана Николаевна. Күндү Чинэкэм орто оскуолатын учууталларын, классный руководителлэрбин Наталья Иннокентьевнаны, Зоя Григорьевнаны, Татьяна Афанасьевнаны, военрукпун, физрукпун Владимир Владимирович Протопоповы бу кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ дьолу-соргуну, үлэлиир үлэҕитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну, эһиэхэ билиигит иһин махталым муҥура суох. Баһыыбалар. Күндү учууталларбын учуутал күнүн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын күүстээх доруобуйаны, үөрэнээччилэргит өссө да үрдүк ситиһиилэрин эһигини үөрдэ турдуннар, үлэҕитигэр үрдүк көрдөрүүлэри уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бу кэлэн иһэр аан дойду учууталларын күннэринэн үөрэнэн иитэн таһаарбыт орто оскуола Черчесскэй орто оскуолатын учууталларын, ветеран учууталларын, чуолаан тапталлаах ийэбин олоҕун улахан аҥарын үөрэх-ирии эйгэтигэр анаабыт Николаева Мария Петровнаны итиитик истинник Эдьигээн сириттэн эҕэрдэ ыытабын. Баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үөрэххэ үрдүк көрдөрүүлэри, туйгун үөрэнээччилэри, онно Чинэкэбит Черчесскэй орто оскуолата өссө да үүнэ-сайда турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Күнүнэн 11 сылы быһа үөрэ-көтө, билии ылан үөрэммит оскуолам, күндү, убаастабыллаах, тапталлаах учууталларым, эһигини бу учуутал бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бу билиҥҥи үйэҕэ саамай главнайа кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, эһиги үөрэппит үөрэнээччилэргит махталлара куруук кэлэ турдун уонна үөрэнээччилэргит ситиһиилэрэ эһигини үөрдэ-көтүтэ турдун. Хаһан даҕаны хомойумаҥ, дьолу-соргуну баҕарабын. Күндү учууталларбын, учууталлар күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэ! Туох баар доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри баҕарыам этэ үлэҕитигэр уонна үчүгэй бэрээдэктээх оҕолору махтал! Күндү учууталларбытын Учууталлар күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, куруук үөрэ-көтө сылдьын! Ыалдьыман! Хомойуман! Биһигини таптыыбыт! Эҕэрдэ!